Biekin hi 1987, September tarik 9-a lo ṭanin a um a. Hi biekin tharhai ri ruongin hi kum khat inkhawm ta loin a hang um ta a nih a. Vawisun hin ṭhiek dingin Local Church Committee-in rem a ruot angin ri ruong hang siem a nih a, hi hi ṭhiek a ni ta ding a nih. Hi biekin hin thlarau le taksa malsawmna tam tak tuornahai dawngin hun ei lo hmang hlakna hmun kha a lo nih. Vawituk khan ka fe a, hi lai ei biekin khi ka zu ṭawngṭai a. Pathien khawmin mi ngaithiem a ta, ei dit naw le naw a, ei khawsakna lam sak tieng ei intawl tum ta leiin, biekin ṭha lem ei bawl lem ta a. Chuleiin ei ṭhiek ding a na, ei zinghai khawm, mipui khawm, vawisun khawm, ei beina, thaw suol theina, inveng theina ei nei naw a, ei ṭhiek sung buoina iengkhawm um lo a, natnahai sukvang palnahai khawm um lo a. Chuong sin ei thaw thei, Pathien kuoma ṭawngṭaina hung nei ka ti, ṭawngṭai ka ti.